Ingdeng krepli Aningkan vang asonthotsi pre-join advance Christmas katalon ponthu. Pini ni phaipli matijong ningkan suri hinira inkoira hini arni diring pathu aklam along Ingdeng krepli pre-join Christmas celebration Asai Kedeng pon Ajaimek kechunpon. Lasonsi Pirthe Adang along pachetondunsi lakha inkoira trok Duarbagori Constituency arlo along kedo diring Baptist Church atum pen patirpi ponsi Christians Adhorom kekroi atum an Dominations kaprek pen an Chingrum ponsi Pini ni phaipli matijong arni diring pathu aklam along Ingdeng krepli advance pre-join Christmas katalon asai Ajaimek ke paman pon. Labangso advance Christmas mate hemphu jisu Pirthe nang kahache ji arni nangte bokbom tanglo pupena joksi arni ke thepusi Christmas aphan pupon. Lapen bangso pre-join Christmas katalon pon thualong May chari pon Joelson Terang pena joksi May chepahem pupon. Lapen bangso aphipen aluhi pachini pon Jiren Ingti ahin pen pachini pon thu. Lasonsi aduntu Bible reading and prayer mate Bible ke porhi pen kardom Mrs Monica Ingtipi pen arnam mate Bible porhi parju ponthusi pre Christmas katalon pon along Jisu amhangke thek alam jer mate Bible kang thir hastro along pen alam rensing singnar pen than pon. Bible angdeng isa angdeng pisir kep angdeng so trok alam sopo inur aphan amhang thek tanglo. Sopo inur aphan ipitanglo pu hastro angdeng en ponsi jumesen alam than pon. Anpart ame aluhi aman pen kachetong dun lake Ref Barnabas Terang Dilip Singnar Ilyas Rongphar Dorsing Terang atum chetong dun lapen bangso pre-join advance Christmas katalon ponthualong penang an ke theki ding atum chetong dun pen mesen pen katalon ponthulong apot akero sitame arnama phan hirjume chohang ponthu. Anparta kevangji arni an sitame lapuson ketalon pon bomlong japhan akero mate arnama phan kardom pen chohang ponthulo. Lason bangso pre-join advance Christmas Ingdeng krepli kechok katalon ponthulong apot hirjume chohang ponsi mesen ingsamjin pen pajut ponthulong pen apot arnamar dom ponsi bangso pre-join advance Christmas katalon pajut pon. Nilipen Lucas Sangma Inglongkiri Aberta.